Nancy vécut seule, sans personne avec qui parler véritablement. Jusqu'à une panne dans le désert du Sahara, il y a 6 ans. Quelque chose s'était cassé dans mon moteur, et comme je n'avais avec moi ni mécanicien ni passager, je me préparais à essayer de réussir, toute seule. Une préparation difficile. C'était pour moi une question de vie ou de mort. J'avais à peine de l'eau à boire pour 8 jours. Le premier soir, je me suis donc endormie sur le sable à 1000 milles de toute terre habitée. J'étais bien plus isolée qu'un naufragé sur un radeau au milieu de l'océan. Alors, vous imaginez ma surprise, au lever du jour, quand une drôle petite voix m'a réveillée. Elle disait: S'il vous plaît, laissez-moi un mouton. Hein? Laissez-moi un mouton. Viví así, solo, nadie con quien poder hablar verdaderamente. Hasta cuando hace 6 años tuve una avería en el desierto de Sahara. Algo se había estropeado en el motor. Como no llevaba conmigo ni mecánico ni pasajero alguno, me dispuse a realizar yo solo una reparación difícil. Era para mí una cuestión de vida o muerte, pues apenas tenía agua potable para 8 días. La primera noche me dormí sobre la arena, a unas 1000 millas de distancia del más próximo lugar habitado. Estaba más aislado que un náufrago en una balsa en medio del océano. Imagínense, pues, mi sorpresa cuando al amanecer me despertó una extraña vocecita que decía: Por favor, píntame un cordero. ¿Eh? Píntame un cordero. Ha aiko péicha, che añómi, aguereko'ỹre mávandipa añomongetáta añetehápe. Oñembyai peve chehegui che mba'yru Sahara tave'ỹme. Poteĩ ary ojapo hína upéva. Oumi imotor ñembyai, nachemoirũ rupi avavete chepytyvõ'arã. Añerremanga chupe chete amyatyrõra'ãvo upe mba'e nderasýva. Añetehápe hendy ha ogue che ndive. Che ymi katu poapy ára g̃uarãntema areko. Amano ha namanóime aime. Pyhare peteĩháme ake yvyku'i ári. 1000 milla opyta chehegui táva hi'ag̃uivéva. Che añove niko peteĩ okañýva yga paraguasu mbytéregui. Ha mávapa oimo'ãne che jurujái ha apytávo ko'ẽju jave chemombáyvo peteĩ ñe'ẽmi máramo nahendúiva he'ívo chéve, Ikatúnepa emoha'ãngami chéve peteĩ ovechara'y? Mba'épa ko? Emoha'ãngamína chéve peteĩ ovechara'y.